On vous prie d'annoncer le décès de l'énergie. Décès de l'énergie. Énergie aussi connue sous le nom de courant. Le convoi mortuaire sortira de la maison de tou dimoun ki pe fer gaspiyaz. Zordi, mo slam pou kouma mo kafe pa pou ena triyaz. Mo slam bizin fer so lefe, mo pa pou fer lizaz. Mo slam pou konsians reveye, mo slam pou dan to lavi lalimier briye, mo slam pou sa bil ki to peye, mo slam pou lenerzi parski sitiasion pa serye. Lenerzi, kouran, plizier nom pourtan pou nou tou li inportan. Samem sa zafer kan koupe avan chek kot nou, nou get kot vwazin si ena. To imazinn twa enn moman, demin to dan nwar, tou to lanpoul nef pourtan? Kouma? Par sa bann ti aksion brit ek san rezon. Esey pez take lalimier, enn bout lor on, enn bout lor off, pou gete si glob la alim lamwatie. Les laport frizider ouver enn tigit, pou gete si ti lalimier ladan la res alime kan frizider ferme. Pa dan lasam, lalimier alime. Pe kwi pa ni pe get seri kari brile, televizion alime, nek alime, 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 tey. Tey. Tey sa mantalite gaspiye. Tey sa lespri pa kontan ekonomize. Tey sa lespri ferme e sanze. Servi lenerzi renouvlab. Li ti enn nou bann size skoler, pou enn meyer lemond, servi lenerzi soler, pa fer koler, bon linisiativ nou toler, ekonomize pankor ariv lafin, non pa soler. Tey to lespri negatif, aret gaspiyaz, alim to konsians e kapte mo mesaz. Save energy, pa bliye. Tey.